يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 146-нчы дарсгъа гелдик. Вафду Багьра дей. Гьасили, Багьрадан гелген бир жамаат Йемен якъдан Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны янына, ва оланы санаву 13 адам бар. حتى انتهوا إلى باب المقداد. Микъдад асгьаба радияллагьу ангьуну янына башлап гелди дей, ону уьюне. فخرج إليهم, о асгьаба чыкъды олагъа, къаршылады. ورحب بهم, ва олагъа хош гелди этди. فأنزلهم, оланы уьюне къонакъ этди. وجاءهم بالطعام, бу 13 адамгъа, 13 адамгъа аш да салды. وكان كريما, Микъдад асгьаба чомарт адам эди. فأكلوا منه حتى نهلوا. Олар, о адамлар ашады ону. Ва ашап, ичме де ичип, сув да, бары да тойду. Гьатта ашы артыкъ да къалды. فجمع في قصعة صغيرة. Сонг къалгъан ашын да бир бошгъапгъа жыйып, гиччи бошгъапгъа. Къара, гиччи бошгъапгъа, уллу тепси тюгюл. Пайхаммаргъа йиберген затгъа къара, Аллагьны элчисине, саллаллагьу алайгьи васаллам. Бар затны йибере де, адам уллу этмей. ثم بعث به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وكان عند أم سلمة. Пайхаммар алайгьиссалам Умму Саламат деген оьзюню къатыныны янында болгъан, Аллагь рази болгъур оьзюгер. فأصاب منها أكلا هو ومن معه في البيت حتى نهلوا. Бу агьлюсю булан Пайхаммар алайгьиссалам шо бошгъапдагъы ашдан ашады дей. Агьлюсю де ашады ва уьйде барлары да ашады. Ва бары да тойду, артыкъ да къалды. ثم قال, сонг айтды: اذهبوا بما بقي إلى ضيفكم. Сонг айтды деп айта ашны гелтирген адамгъа: шуну алып барып, къайтарып, о сизин къонакъларыгъызгъа беригиз деп айтды. 13 адам бар чы, я, гиччи бошгъапдагъы зат битмей. Аллагьу акбар. Баракатгъа къара муну. Къайтарып, шо сизде тургъан чакъы заман шолар шундан ашасын деп айтды. Тургъан чакъы заман действительно ашады. وما تغيض, аз болмай эди, битмей эди. فسألوا المقداد عن ذلك. Олар Микъдадгъа сорайды: я, шу аш битмейми? Деп сорады дей шуну гьакъындан. فأخبره بخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أكل منها وردها. Шундан Пайхаммар ашагъан эди шу бошгъапдан деп айтды дей. Ва шуну къайтарып бизге къайтарды деп айтды. فهذه بركة أصابعه. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бармакълары баракаты деп айтды дей. فجعل القوم, шо гелген, бусурман болма сююп гелген адамлар шону айтды дей: نشهد أنه رسول الله. Биз шагьатлыкъ этебиз, шу аламат бизге таман, шу Аллагьны элчиси. وازدادوا يقينا, ва инанмакълыгъы бек артды оланы Аллагьгъа дей. وأقاموا أياما, нече гюнлер турду онда, шо Микъдадларда. فتعلموا الفرائض, Аллагь борч этген бар затны да уьйренди. ثم ودعوا الرسول صلى الله عليه وسلم, сонг Пайхаммар булан савбол этди. Ай, савбол этип. فأمر لهم بجوائزهم, Пайхаммар алайгьиссалам, гьали бусурманлар бай чы, ислам дин лап гётерилген вакътиси. Олагъа да савгъатлар буюрду деп айта, беригиз деп. وانصرفوا إلى أهليهم, олар агьлюлерине гетди дей. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны баракатлары. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت.